أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сужуд дарх лаьцна дийцира вай тӀаьххьара. Оцу сужудангахь дош долу азкарш хьахийра вай. Вай цигахь элира, тем бан безар. Цигахь тем ца беш, тӀаккха сужуд дичи ламаз галдолуш хилар билгалдаьккхира вай. Цул тӀаьхьа цхьа сужуд дихьа, ثم يكبر ويجلس. Цул тӀаьхьа Аллаху акбар аьлла, цхьа сужуд динчул тӀаьхьа юханехьа шина сужуд юкъе охьахиъна йогӀу. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ثم يقول, тӀаккха ала: الله أكبر، ويرفع رأسه حتى يستوي قاعدا. Делан Элчано алара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина сужуд юкъехь Аллаху акбар олий, шина сужуд юкъе охьахаара иза аьлла. И долу ламаза, цо цхьа ламаза хьоьхуш хила волуш волчун хьадисангахь аьлла-кх цо: ثم ارفع حتى تطمئن جالسا. Цул тӀаьхьа хьо цхьана сужудах паргӀат ма ваьллинехь, шолгӀа сужуданна нисло охьахаалахьаний, تطمئن جالسا, тем барца охьахаалахьаний аьлла. Шина сужудан юкъехь тем бар, иза оцу ламазан арканашех цхьа рукн ю иза. Оцу шина сужудан юкъехь ахь тем ма ца биннехь, хьан ламаз телхаш ду, хьовсал, мел дукха ду вайн юкъахь. Шина сужудан юкъехь тхьалвоккху, саца соцуш сразу охьавоьду. Цундела мегаш дац, пайхамарс хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, итмиънан е боху цигахь, тем бе боху цигахь, пауза е боху цигахь. Кхетий вай? وفيه دليل على وجوب الطمأنينة في الجلوس, цундела шина сужудан юкъехь ахь тем бан безар далил ду эццахь дош долу хьадисца. وصفة القعود. ТӀаккха шина сужуд юкъехь охьахаар куц муха хир ду аьлчи, أن يجلس مفترشا قدمه اليسرى جالسا عليها، وينصب اليمنى موجها الأصابع إلى القبلة. Хьайн бӀаьха ког пӀелгаша, пӀелг буьхьагаша гӀорта а деш, уьш къилбехьа а дерзош, и гӀортор бу ахьа, бӀаьха когана тӀе охьахуур ву хьо. وتكون اليدان مبسوطتان على الفخذين, ши куьг а хьан гонаш тӀе охьадиллина хир ду хьуна. И ду цуьнан куц, шина сужуд юкъехь охьахаар. Шина сужудан юкъахь деш цхьа а доӀанаш дуй те, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь аьлла цхьа а доӀанаш дуй те аьлчи, цигахь деана доӀанаш ду. Хьузайфас дийцина хила долуш хьадис ду уггаре хьалха, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, كان, и вара, يقول بين السجدتين, шина сужудан юкъехь ша охьахиъчу хенахь, цхьа сужуд дина, я охьахиъчу хенахь, цо алара: رب اغفر لي، رب اغفر لي, ай сан Дела, суна гечдехьа, ай сан Дела, суна гечдехьа бохург ду иза, رب اغفر لي алара цо аьлла. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина кхин цхьа хьадис ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يقول بين السجدتين, де шина сужуд юкъехь ша охьахиъчу хенахь Делан Элчано алара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني وعافني бохуша, иштта доӀа дора цо аьлла, деана ши хьадис ду. Цундела уггар лахара барам: اللهم اغفر لي، رب اغفر لي алара, иза цхьанне хала дац, сан Дела, суна гечдехьа бохург ду иза, иза лаьцна хьалаца деза. ثم يكبر ويسجد السجدة الثانية, цул тӀаьхьа цхьа сужуд дина, шина сужуд юкъехь охьа а хиъна, цигахь тем бе ахь, цигахь رب اغفر لي эле ахь, цул тӀаьхьа шолгӀа сужуданга охьагӀур ву хьо, على نفس السجدة الأولى, эхь дуьххьара сужуд ма-дарра сужуд дийр ду ахь цигахь, вай ма-дийццара. ثم يرفع رأسه مكبرا ويجلس جلسة خفيفة ثم يقوم للثانية. Цул тӀаьхьа цхьа вай охьа а хиъна, тӀаккха юха хьалагӀур ву хьо. Вай марзделла, дала уггар хьалха цул тӀаьхьа, иза охьа а ца хууш, сиха хьалавахара. Амма цу хьокъехь дерг вай дуьйцур ду, гӀолехь дерг хӀун ду, цкъа охьа а хиъна, тӀаккха юха хьалавахар гӀолехь дерг, нийса дерг иза ду. وهذه الجلسة تسمى جلسة الاستراحة. Эццахь охьахаарх олу хьуна, жимма садоӀуш охьахаар ду иза олий. И бохург ду, и маца хир ду аьлчи, дуьххьарлечу ракаӀатангахьа, ракаӀат дина шолгӀа ракаӀатан хьалавоьдучу нисло иза, кхоалгӀачу ракаӀатан хьалавоьдучу нисло иза. Цундела хьо дуьххьара ракаӀат дина, эттхьиг доьшуш доцуш долчу ракаӀатах хьалавоьдучу хенахь, дуьххьарлера ракаӀат хуьлийла иза, ламазан кхоалгӀа ракаӀат хуьлийла иза, ши сужуд дина а ваьлла, вай сиха ког гӀортош хьалагӀуьтту-кх вай. Цкъа охьа а хиъна, Цкъа саца а сецна хьалавахар иза пайхамар суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ал-Хьувайрис кӀант Маликс дийцина хьадис ду. أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي, Делан элча шен ламаз деш гира ша, цуьнга хьоьжуш вара, فإذا كان في وتر من صلاته, шен ламазах витрангахь, и бохург ду, нечётный ракаӀатангахь, дуьххьале ракаӀат хуьлийла иза, кхоалгӀа ракаӀат хуьлийла иза. Эцу нечётный долуш долу шен ракаӀатанашкахь, и волчу хенахь, لم ينهض, и цуьнан тӀера хьала ца гӀора хьуна, чётный долчу ракаӀатанга, шолгӀачуьнга хуьлийла иза, я диъолгӀачуьнга хуьлийла иза, حتى يستوي قاعدا, цкъа охьа а хиъна, цкъа саццалц хьала ца воьдура иза аьлла. Кхетий вай? Цундела иза вай баккхийчара-м охьа а ховший бен хьалабоьдур моьттуш вац со, и суна дага а догӀуш, иштта цхьа керла, иштта юкъаделира-кх вай иза, иштта хьалавахар, и марзделла-кх вайна иза. Делахь гӀолехь дерг хӀун ду, саца а сецна, тӀаккха юха хьалавахар, иза пайхамар суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم يقوم للثانية, цул тӀаьхьа шолгӀачу ракаӀатанга хьалаваха хьо. ثم يصلي الركعة الثانية كالأولى, дуьххьале ракаӀат дӀадолийча цхьаьна дуьйна, и ракаӀат муха дан деза дийци вай, и цунах терра хьайн шолгӀа ракаӀат дийр ду ахьа, لقوله لمسيء صلاته, Делан элчано аьлла дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз вон деш хилла волчунна цуьнга олучу хенахь, ثم افعل ذلك في صلاتك كلها, цуьнан цхьа ракаӀат хьеха а хьаькхна, иштта хьан дисина долуш ракаӀаташ оцунах терра дойла ахь аьлла цо. لكن تختلف بقية الركعات عن الأولى. Делахь дуьххьалечу ракаӀатангахь, вукху ракаӀатангахь доцу белхаш ду, уьш хӀун ду? فليس فيها تكبيرة الإحرام, дуьххьале ракаӀатангахь ламаз дӀадоьхкуш такбир даладора ахь, ولا دعاء الاستفتاح, дуьххьалечу ракаӀатангахь хьайн дӀа ма дихкинехь ваджжахӀт дешар а доӀа дора ахь, амма дуьххьалечу ракаӀатангахь бен дац уьш. ويلاحظ أن من السنة أن الركعة الثانية أقصر من الأولى. Иштта дуьххьале ракаӀат жима даккха дийр ду, кхин тӀаьхьа догӀуш долу ракаӀаташел. ХӀунда ду иза? ДогӀу ламазе вогӀуш верг, тӀевогӀуш верг тӀекхиийтархьама. Дуьххьале ракаӀат даккха дийр ду. ШолгӀачул а, кхоалгӀачул а, доьалгӀачул а. Вуьш дисина долуш долу хӀумнаш ша дерриш а цхьатерра ду церан. فإذا صلى ركعتين جلس للتشهد الأول. Цул тӀаьхьа шен ши ракаӀат дуьзначул тӀаьхьа эттахьиг деша охьахуур ву иза. وصفة هذا الجلوس, муха охьахуур ву иза аьлча, ифтираш йийр ю цо. Вай хьалха ма-дийццара, шина сужудехь охьахуучу хенахь йолу ифтираш йийр ю цо. Иза хӀун ду, бӀаьа ког, пӀелгаш иштта къилбехьа сатта а беш, бӀаьа ког гӀорта а беш, тӀаккха хьарца когана дӀавуьжур ву иза. Охьахуур ву иза. ШолгӀаниг: وضع اليدين على الفخذين مبسوطتين بمحاذاة الركبتين في الجلسة بين السجدتين. ТӀаккха мичахь муха хир ду эцу шина сужуд юкъахь куьйгаш муха дохкур ду аьлча, дера дохкур ду, хьайн голанаш тӀе а дохкур ду ахь уьш, даржийна охьадохкур ду ахь уьш бах. Эцу кеппара эттахьиг доьшуш долчу меттехь, массо а меттехь иштта охьадохкур ду ахь уьш. Эцу рукуӀе ракаӀат чекхдаьлла хьалавоьдучу хенахь, وضع اليدين على الأرض عند القيام للركعة الثانية أو الثالثة أو الرابعة. Хьо кхечу ракаӀатанга хьалавоьдучу хенахь, куьйгаш ца дохкуш, цхьаверг хьала а нислой, голанаш когаш кӀела а бохуьйтуш нислой хьалавоьду, амма нийса дерг хӀун ду, хьайн ши куьг а дуьллуш, тӀаккха хьайн когаш нисбеш, иштта хьалавахар гӀолехь дерг, суннатехь дерг и ду. Сужуде воьдучу хенахь, البداية بوضع الركبة على الأرض عند السجود، ثم اليدين، ثم الوجه. Сужуде охьавоьдучу хенахь амма хьалха хьайн голанаш охьа а бохкуш, тӀаккха ши куьг охьа а дуьллуш, тӀаккха цул тӀаьхьа хьайн юьхь охьа а йиллуш сужуде вахар бакъо иштта ю. وضع الأنف على الأرض في السجود, иштта вай хьалха ма-аллара, сужуде ваханчу хенахь мара а сужуд дечу меттиге охьакхетийтар элира вай. Юха وضع اليد اليمنى على الفخذ اليمنى مقبوضة, бӀаьа куьг буй бина, охьабуьллур бу ахь эттахьигангахь, хьо охьахиъчу хенахь, والإشارة بالمسبحة, хьажош хила болуш болу пӀелган ишар дийр ду ахь, иштта дӀалагӀоттор ду вай лела ма-дарра. Ткъа хьарца куьг муха хир ду аьлча, эцу охьахиъчу хенахь, иза хир ду хьуна, хьан хьарца голе тӀе охьадиллина хир ду ахь иза, مبسوطة أثناء التشهد الأول والأخير. Куьйгаш даржа а дина, тӀаккха эцу охьадуьллур ду ахь и куьг. تكون الإشارة بالإصبع إلى القبلة ويرمي ببصره إليها ويرفعها. ТӀаккха эттахьиганахь охьахиъчу хенахь, Ши сужуд дина охьахиъна эттаг доьдучу хенахь, ва элира, баӀакиг буй, бийр бу, хьажо пӀелг а дӀахоьцур бу аьлла. ТӀаккха къилбехьа болуш и дӀаберзор бу, эцинга хьожур ву иза, иза ойбур бу цо. الحكمة من الإشارة بالإصبع. И хӀунда ойбу те и пӀелг аьлчи, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана хьадис ду: «لهي أشد على الشيطان من الحديد», шен коьртах етташ, эчиг чӀонкара еттачул а чӀогӀа ма ду, эцу иблисана ахьа: «أشهد أن لا إله إلا الله», АллахӀ воцург цхьаъ, цхьаъ АллахӀ Дела воцург кхин вац бохуш, АллахӀ Дела ахь цхьаъ вар нийят хила дезаш ма дай ахь, «إلا الله» аьлча, пӀелг хьалаайбинчу хенахь. Ахь и бохучу хенахь, и пӀелг ахь хьалаайбинчу хенахь, оццул чӀогӀа дазло цунна и пӀелг ахь айбар аьлла. لا يجوز الإشارة بالسبابتين. ТӀаккха шина голе тӀе, тӀаккха иштта ши пӀелг лаца мегар дац, лоцур бу баӀа куьг цхьаьнца. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يشير بإصبعيه. Делан Элча иштта маьждиг чу ваьллачу хенахь, иштта цхьа къона гина цунна, шина куьйга и хьажо хила болуш болу пӀелг а шина голе тӀехь шиъ лаьцна Ӏаш вара иза. Цхьацца. فقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира цуьнга: «أحد، أحد, цхьаъ ве», аьлла. И бохург ду, иштта пӀелг лоцуш, цхьаъ лаца, элира цо цуьнга. Цул тӀаьхьа يتشهد, эттахьиг доьшур ду. وقد ورد الأمر بهذا التشهد في إحدى روايات المسيء صلاته ولفظه. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз цо хьоьхуш хилла волуш волу цхьа Ӏарбочун хьокъехь, эцу хьадисангахь боху: «إذا قمت في صلاتك فكبر». Хьо ламазна дӀахуттуш такбир далош дӀахӀутту хьо, дӀахӀотта, «ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن», цул тӀаьхьа хьайна хууш долу хьайн Къуръан деша ахь, «فإذا جلست في وسط الصلاة فاطمئن وافترش فخذك اليسرى وتشهد». Цул тӀаьхьа хьайн охьахиъчу хенахь цигахь тем бан безаш меттехь тем беш, ифтираш ярций, хьайн ког саттабарций, гӀортабарций баӀа ког, пӀелгаш къилбехьа дерзийна, вайцехь ма-аллара, иштта охьа а хаий, эттахьиг дешийла ахь аьлла. Эттахьиг дешар масийтта кепара ду. Цхьаболчара олу, хӀунда дина чохь хьама иштта ма элира, вуьшта ма элира олий. Вай, царах цхьадерш вай эр ду. Цхьадолу дош тӀехьа даьккхина, цхьадолу дош хьалха даьккхина хилар доцу, кхин цхьа а башхалла яц, асхьабаша масийтта кепара аьлла хила дош долу хьадисангахь. Вай лелош дерг Ибну Ӏаббаса дийцина хила дош долу хьадисангахь дерг ду. Амма юьххьера дуьйна вай охьадогӀуш, хьалхарниг Ибн МасӀуда дийцинарг ду: «التحيات لله والصلوات الطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьлла долу хьадис ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша синца ламаз деш дара, ша синца ламаз деш хӀара эттахьиг дуьххьара юкъа далале, Делан Элчано хӀара шайна хьехале хьалха, шаьш алара: «السلام على الله، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على فلان», бохуш, иштта алара шаьш, боху, эттахьиг ала ца хаьа шайна. فالتفت إلي النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча тӀаккха цул тӀаьхьа шайга цкъа дийнахь хьахьаьжна, цо элира: Аша олийла, иштта ца бохуш: «التحيات لله والصلوات الطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». «فإنكم إذا فعلتم ذلك», аша и дешчи, «فقد سلمت على كل عبد صالح في السماوات والأرض». Стигланашкахь, латтанашкахь, эцу Делан массо а цӀеначу лайга салам деллаш хуьлу шу, аша и аьлча, аьлла. И дуьххьарлера хьадис дара. Вай лелош долу хьадис хӀара ду, вай хьаэцна хьадис хӀара ду. ШафиӀийс хӀара волехь ду аьлла тола а дина, вайн билгалдаьккхина ду иза. Дерриге а бух болуш ду уьш. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду. «كان رسول الله», Делан Элча вара хьуна, صلى الله عليه وسلم, «يعلمنا التشهد», тхуна эттахьиг Ӏамадора цо, «كما يعلمنا السورة من القرآن». Къуръанах дош долу сураташ, аяташ муха Ӏамадо, эцу кеппара шен эттахьиг хьехара цо аьлла. Цо алара: «التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Валийна вай доьшуш ма-хиллара, И эттхьига иштта хьийгӀира шайна аьлла, ас Ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду. Цундела аттахьияту, нийса деша хаа деза иза. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. И ша-ша ца доккхуш, дерриге цхьаьна хьо деша валлахьа: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله ала деза. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла. Иштта ас ма-аллара, цхьадолу дош тӀехьа долуш, цхьадолу дош хьалха долуш, амма маьӀна ша дерриге а цхьаъ долуш, деана кхин а Абу Муса АшӀарис дийцина эттхьиг ду. ТӀаккха иза ша вай дуьйцур дац, вай хьаэцнарг, лелош дерг Ибн Ӏаббас дийцина хӀара эттхьиг ду. Цундела ша доьшучу хенахь нийса деша хьажа веза, дуккха ошибкаш хуьлу, мубарикату бохуш хуьлу, ахь эттхьиг деша аьлча, гӀалаташ дуккха хуьлу дийца долийша, даг ца догӀуш. Ӏеламчу наха оцарна юкъахь уггар дезаниг, тӀаккха уггар хьадисаш юкъахь уггар чӀогӀа хьадис хӀара ду, важа ду бохуш, Ӏехочу хенахь вай хьалха ма-аллара, ШафиӀи, имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунна, цо хьакхаьжнарг Ибн Ӏаббас дийцина долуш хьадис ду, и вай хӀинца доьшуш, вай даиманна лелош долу эттхьиги куц ду иза. Ткъа эттхьиг доьшучу хенахь, иза чӀогӀа доьшур дуй те аьлча, эттхьиг меллаша доьшур ду. Муха меллаша доьшур ду аьлча, шена хезачу барамехь доьшур ду-кх. Мохь бетташ доьшур дац, шена хезачун уллехь волчун новкъарло еш доьшур дац. Цундела иштта белхаш бу эца ламазангахь вайна, дуккха ца дойзу хӀумаш хуьлу цигахь. Ӏамо деза, дагахь Ӏамо деза. Шаьш дӀадаханчу хенахь шайн цӀахь болчаьрга а хаза дӀахьеха деза, хӀунда аьлча шайн чохь болчаьрга дӀахьехар хӀинца шу жоп, ас жоп дала дезар долуш ду шуна, шайна хезнарг шайн чохь болуш болчаьрга дӀахьехар. Амма хӀокхахь болчеран декхар хӀун ду, хӀокхахь дӀаалар ду, шу чу а оьхуш, шу зударшка а, берашка а дӀадийцар, хьехамаш бечеран декхар дац, шу декхар ду хӀинца. ХӀокхахь аша ладуьйгӀи, хӀокхе ладоьгӀучул тӀаьхьа и Ӏилма дӀадахьар, иза шу декхар ду, АллахӀ Дала вай хӀоранна жоп догӀур долуш ду. كلكم راع ومسؤول عن رعيته. Шу хӀора Ӏу ву шуна шен Ӏуналлех, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шуьга жоп доьхур ду шуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вай. Рузба динчул тӀаьхьа хӀун дийцира аьлча, дукха болчарна хӀун дийцина а ца хаьа. Ас хаьттинчарна-м ца хаьа, хӀун дара, и дара кхин бохуша, лар и тема хьаяло ца хаьа, иза наб ян ца еза, хьехам бечарна. Дала, Делан Элчано боху дуьйцуш ма ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дин ду хӀара. ХӀара хӀокху динах тасаделча бен, вай дуьне дац вайн, я эхарт дац вайн, иттахь дала дезаш ду вай, Далла дуьхьал дӀадаха дезаш ду вай, тхан я ламаз долу-м къаьстина, вай нийса ца динчул тӀаьхьа вай Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур долуш ду. Цундела къахьега деза. Эттхьигах дош долу ма, тӀаккха и эттхьиг дуьххьара юкъадолучу хенахь, Далла, Делан Элчанна юккъехь цхьа къамел хилира бохуша, кхин цхьа дийцарш ду дуьйцуш, церан бух суна цхьана а жайни тӀехь кара ца бира, дика хууш верг АллахӀ Дела ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар лойла вайна, дашар лойла вайна.